para sa mo ang ikaduha nga pinalangga nga anak, Shama Stevie Ebol Intana. Sham, I wish you above all things that thou mayest prosper and in good health. Nga mo mga pag-ampo ni mami nimo nga maningkamot ka sa imong kinabuhi, nga mahuman ka sa pag-eskwela. Kay wala milain ikabili nimo kun dili kaning kahibalo lang nga imuhang matun-an gikan sa imong pagtuon. Hello, Shama. Happy birthday. Wish na ko na magbinuutan ka tungkol sa pagkuman sa pag-eskwela. Walay laing kalipay ang mami ug daddy nga mga anak mahimong. Ako mga pag-ampo nga ang Ginoo magapanalangin pa nimo og dungag pa jud nga kinabuhi, dungag kusog, kalinaw, kabaskog, maayong panglawas ug maayong kaugmaon. Our prayer also nga mahuman ka sa imong pag-eskwela, sa imong tinguha nga education, sa imong mahuman. I pray nga mahuman nimo magbalampuson ka sa tinguha sa imong kasing-kasing. Ingon ang Ginoo yang pulong, delight yourself in the Lord and He will give you the desire of your heart. Kung imo kining tinguhaon nga magkuha nimo sa imong kinabuhi, so palipaya o pahimot ila ang Ginoo sa imong kinabuhi. I wish you win in life and I hope you achieve your dream and take good care of yourself as we are always here for you. Hi Stevie, I wish you good health always and I hope that you get what you always wanted. Thank you for everything. Happy birthday, Sham! Padayon lang sa pagpangalagad sa tumbuhi nga Dios Sham. Sama, miskan pa kung sa mga pagsulay nga masanatin nimo sa kinabuhi. Padayon gihapon ay kalimti nga natay nga Dios nga atong maduulan sa kanunay. Hi Sham, hopefully nga happy kasi mong day ron, then dapat ay chika nga na uman, ipadayon to niya. Hi Sham, thank you for being an incredible friend. Thank you for the memories that we shared. Sarang hika sa akin. Happy 18th birthday Sham! Happy 18th birthday, Sham! Mo lang ni ang work nga akong ihatag sa imuha.
Always remember, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. I love you, Sham. Happy birthday. So we wish you a blessed day. Imuhaning adlaw karon, padayon og pangalagad sa Ginoo hangtod nga mahuman ka sa imong mga tinguha o mga pangandoy sa imong kinabuhi. Again, we wish you a happy birthday. We love you from Daddy.